maluk telespetadores sira, haree-na'in GMN TV no rona-na'in Rádiu FM ba Kristu hadomi. Hasoru malu fali ho ha'u Padre David Alves da Conceição. Ita atu tama daudaun kona-ba segundu domingu tempu Páskua ninian. Ha'u konvida ita-boot sira atu ita reflete hamutuk Evanjellu segundu domingu tempu Páskua ninian, ne'ebé foti husi Evanjellu São João, kapítulu 20, versíkulu 19 to'o 31. Mai ita bá rona hamutuk Evanjellu, hafoin tuirmai ita halo reflesaun badak. Iha loron hirak ne'ebá, iha lorokraik loron uluk semana nian, uma ne'ebé apóstolu sira hela nia odamatan taka metin, tan sira ta'uk judeu sira. Jesus mosu mai hamriik iha sira leet hodi dehan: "Pás hela ho imi." Dehan tiha nune'e, Jesus hatudu daudaun ba sira nia liman no sorin kanek. Haree tiha Jesus, apóstolu sira haksolok tebetebes. Jesus lia-tun ba sira dehan: "Pás hela ho imi. Nu'udar Aman Maromak haruka ha'u mai, nune'e mós ha'u haruka daudaun imi." Hotu tiha ne'e, Jesus huis ba sira dehan: "Simu Espíritu Santu bá. Sira ne'ebé imi perdua sira salan, sira hetan duni perdaun ba sira salan. Sira ne'ebé imi la perdua sira salan, sira la hetan duni perdaun ba sira salan." Tomé, sira 12 ne'e ida, ne'ebé ema hanaran Dídimu, nia la iha ne'ebá wainhira Jesus mosu. Apóstolu sira seluk hateten ba nia: "Ami haree ona Na'i." Maibé, Tomé hatán ba sira: "Ha'u la haree karik besik-kusan fatin iha nia liman, ha'u la hatama karik ha'u-nia liman iha nia sorin kanek, ha'u sei la fiar." Liu tiha loron ualu, apóstolu sira halibur hamutuk fali iha uma laran. Tomé mós iha ne'ebá. Odamatan sei taka metin hela, Jesus mosu mai. Jesus hamriik iha sira leet dehan: "Pás hela ho imi." Tuirmai, Jesus lia-tun ba Tomé: "Hakbesik ó-nia liman-fuan mai, hodi haree ha'u liman. Hakbesik ó-nia liman hodi hatama ba ha'u-nia sorin kanek. Nune'e keta laran to'os tan, maibé laran mamar atu fiar." Tomé hasa'e lia ba Jesus dehan: "Ha'u-nia Na'i, ha'u-nia Maromak." Jesus lia-tun teni ba nia: "Ó fiar tan ó haree ona ha'u. Rahun-di'ak ba sira ne'ebé fiar, maske la haree ha'u." Iha apóstolu sira leet, Jesus halo tan milagre oioin. Milagre hirak-ne'e la hakerek iha livru ida-ne'e. Ami hakerek milagre iha livru ne'e, atu imi bele fiar katak Jesus Maromak Oan-Mane. Atu nune'e, hodi imi-nia fiar, imi bele hetan mós moris rahun-di'ak, tan Jesus nia naran. Lia Maksoin. Maluk haree-na'in GMN TV no rona-na'in Rádiu Nasionál FM. Ba ita-nia reflesaun dala ida-ne'e, ha'u konvida ita atu reflete uitoan hosi Evanjellu ne'e ho tema: Fó sasin ba Jesus nia moris-hi'as, liuhosi simu hodi hala'o ita-nia misaun moris nian. Maluk telespetadór sira mak ha'u hadomi iha Jesus Kristu. Evanjellu ba ita foin rona iha ninia parte wainhira ne'ebé ita bele haree hamutuk. Parte ida haktuir mai ita katak apóstolu sira sei moris iha trauma, moris iha ta'uk ninia laran. Ta'uk ema judeu sira, trauma ho sira-nia hahalok tanba saida? Tanba sira-nia mestre, sira-nia Na'i Jesus Kristu, ida ne'ebé famozu tebetebes, ida ne'ebé halo di'ak ba ema barak, ida ne'ebé kura ema ain-kodeik sira, ema tilun-diuk sira, ema matan-delek sira, fó moris-hi'as ba ema ne'ebé mate, inklui Lázaro. Jesus, ema ida la rona Jesus halo aat. Jesus nunka halo problema ho ema. Jesus nunka baku malu ho ema. Jesus nunka bá estraga ema nia sasán. Jesus halo di'ak de'it. Maibé, ema boot sira, ema sira ne'ebé interese mundu ninian, sira bobar Jesus, bobar ho lia falsu. To'o ikus mai, sira lian ida atu oho Jesus. Ne'ebé Jesus mate ona. Apóstolu sira sente mamuk. Ida ne'ebé hanorin sira kona-ba buat di'ak, ida ne'ebé han hemu ho sira, ida ne'ebé halibur sira hosi fatin-fatin, halo sira sente iha naroman moris ninian, iha motivasaun atu moris di'ak liután, iha razaun atu hetan buat naroman iha sira-nia moris. I Jesus ida-ne'e, ema boot sira oho tiha ona. I oho ho maneira kruél tebetebes. La'ós oho ho razaun di'ak ruma. I Jesus, sira futu, baku, Jesus lori krús ba to'o foho Kalváriu. I sira hedi mate Jesus iha krús. Iha apóstolu sira-nia oin, ema hatún Jesus hosi krús, ema hakoi. Tanba ne'e maluk sira, mai ita hanoin didi'ak bá. Oinsá eskolante sira la ta'uk, oinsá sira la trauma, tanba sira-nia mestre mate ona. Tanba sira ta'uk, sira sulan iha uma laran. Sira hanoin, ita sira-ne'e ema koñese hela, ita tuir Jesus. Ita Jesus nia eskolante. Ita mós ema sei mai dada ida-idak atu lori bá oho hanesan ita-nia mestre, ita-nia na'in. Iha ta'uk laran sira hotu hamutuk hein sira-nia destinu atu to'o. Maibé maluk sira, buat ne'ebé maka sira nunka imajina, sira nunka hatene antes. Jesus la dehan ba sira katak, ha'u dehan ba sira katak liu loron tolu nia moris-hi'as, sin. Maibé atu hasoru malu fali ho sira, Jesus la dehan. Entaun iha ta'uk nia laran, iha uma laran, odamatan taka metin, janela taka metin, xave metin. Derrepente, Jesus la hatene mosu husi ne'ebé, tama husi ne'ebé. Odamatan la nakloke, janela la nakloke. Derrepente Jesus hamriik iha ta'uk-teen sira-nia leet atu fó resposta ba sira-nia ta'uk, atu kura sira-nia fuan ne'ebé iha trauma nia laran, iha ta'uk nia laran. Jesus fó dame ba sira. Dame hela ho imi. Labele ta'uk. Ida ne'ebé ema oho maka agora iha imi-nia oin ne'e. La mate ida. Tanba sira dúvida hela, Jesus ne'e mate tebes, ita haree ho matan, ema hakoi, i agora mosu mai ita-nia leet. Ne'e Jesus ka la'ós, mate klamar ida karik. Tanba ne'e Jesus hatudu ninia liman kanek, liman rua ne'e kanek. Hatudu ninia sorin ne'ebé ema sona ho liman. Atu dehan katak prova. Ema hedi ha'u, kanek maka ne'e. Ema sona ha'u, liman fatin maka ne'e, imi haree bá. Hafoin Jesus dehan tan, hakmatek, hakmatek. Hakmatek ne'e além de sira ta'uk tanba judeu sira, maibé Jesus fó hakmatek ba sira tanba saida? Pedro ida ne'ebé nega Jesus dala tolu mós iha ne'ebá. Apóstolu ida ne'ebé ikus mai tara an, Judas Iskariotes ne'ebé fa'an Jesus. I sira seluk halai namkari, soe hela Jesus. La preokupa Jesus. Ta'uk. Ne'ebé Jesus dehan, tempu ne'ebá imi halai soe tiha ha'u sá loos duni. Imi nega ha'u loos. Maibé ha'u la hirus imi, ha'u la odi imi. Ha'u komprende imi-nia situasaun. Ne'ebé agora hakmatek bá tanba mate la manán ha'u. Ha'u moris nafatin. Tanba ne'e hakmatek, laran metin nafatin. I wainhira Jesus ko'alia liafuan sira-ne'e hotu, Jesus dehan, maibé keta haluha. Tanba ha'u manán ona mate, ha'u moris hi'as ona. Agora ha'u iha imi-nia oin. Keta haluha. Aman Maromak haruka ha'u mai atu haklaken, atu hanorin. Tanba ne'e, agora ha'u atu fila fali ba ha'u Aman, maibé imi tenke hala'o ha'u-nia misaun. Imi bá mundu tomak. Saida mak sai ha'u-nia misaun, sai mós imi-nia misaun. Saida mak sai ha'u-nia servisu, sai mós imi-nia servisu. Nu'udar Aman Maromak haruka ha'u mai, nune'e mós agora ha'u haruka imi bá. Maluk sira, ne'ebé Páskua ita la'ós remata hanesan ne'e de'it, maibé ita fó sasin kona-ba Kristu nia moris hi'as. Maibé mai ita mós hala'o didi'ak ita-nia misaun hanesan ema sarani. Iha ne'ebé de'it maka ita iha bá, hanesan apá ka, hanesan amá, hanesan na'i-ulun ka, hanesan katekista, hanesan na'i-lulik, hanesan madre. Iha ne'ebé de'it maka ita iha bá, mai ita fó sasin kona-ba Kristu nia moris hi'as. Maibé fó sasin ho hakmatek iha ita-nia an, hakmatek ho ema hotu-hotu.